Brenin y Brenhinoedd, stori'r tri gŵr doeth, Matthew yr ail bennod. Ymhell i ffwrdd yn y dwyrain, gwelodd tri o ddynion clyfar yr un seren yn union. Y seren roedd Duw wedi gosod yn yr awyr pan gafodd Iesu eni. Roedden nhw'n gwybod bod hi'n arwydd bod brenin bach wedi eni. Roedden nhw wedi bod yn aros am y seren hon. Roedden nhw'n gwybod y byddai'n dod. Mae yma, gwaethon nhw. Pe byddech chi yno ar y pryd, byddech wedi gweld yn chwerthin a dawnsio a chanu tan y wawr. A phan gododd yr haul, dyma nhw'n paratoi'r cymelod ac yn lapio'n rhegion ar gyfer y babi. Roedden nhw am roi trysorau mwyaf gwerthfawr iddo. Aur, thys a myr. Pethau arbennig, disglair ac arogl hyfryd arnyn nhw. Just y peth i frenin. Dechreuodd y tri gŵr doeth ar eu taith. Pe byddech wedi cwrdd â nhw, byddech yn meddwl mai brenhinoedd oedden nhw. Roedden nhw mor gyfoethog a chlyfar ac yn edrych mor bwysig. Fe fuon nhw'n teithio ar eu cymelod. Dros anialwch di-ddiwedd, i fyny mynyddoedd uchel, ac i lawr i ddyffrynoedd dofn, trwy afonydd gwyllt a thros dir gwastad glaswelltog. Ddydd ar ôl dydd, nos ar ôl nos, am oriau, am ddyddiau lawer, am wythnosau, am fisoedd ar fisoedd. Ac yn y diwedd, dyma nhw'n cyrraedd Jerusalem. Jerusalem oedd y ddinas bwysicaf am filltirodd lawer. Dyma lle byddai'r palas, ac mae brenhinoedd fel arfer yn cael ei geni mewn palas. Felly dyna lle reithon nhw. Ond fe gawson nhw dipyn o sioc. Eithon nhw i weld y brenin Herod. Byddai e'n siŵr o wybod ble roedd y babi, ond oedd e ddim. Mewn gwirionedd, doedd e ddim yn hoffi'r syniad o gwbl. Doedd e ddim am ei neb fod yn frenin heblaw fe hunan. Dywedodd cynghorwyr Herod wrtho beth oedd wedi ysgrifennu yn ei llyfrau. Yr hyn roedd Duw wedi ddweud am y brenin bach. Ewch i Bethlehem. Dyna lle byddwch yn dod o hyd iddo. Yn sydyn, dechreuodd y seren welson nhw yn y dwyrain symud unwaith eto gan ddangos y ffordd iddyn nhw. Dilynodd y tri gŵr doeth y seren allan o'r ddinas ar hyd y ffordd i Bethlehem. Arweiniodd y seren nhw ar hyd strydoedd y dre, heibio'r tai crand, yna i ardal fler, yna i ardal braidd yn Ychyfi. A mwy Ychyfi fyth, i lawr llwybr pridd, nes iddi aros o'r diwedd uwch ben rhyw fwthyn bach. Beth oedd hyn? Nid palas oedd e. Doedd neb yn gwarchod y lle, dim gweision, na baneri, na charped coch, na gitgyr, dim byd. Oedden nhw'n y lle anghywir tybed? Neu ai dyna roedd Duw ni fwriadu? Ac yn wir i chi, yno yn y bwthyn, yn eistedd ar lun i fam, fe ddeithon nhw o hyd iddo, y brenin bach. Aeth y tri gŵr doeth ar ei gliniau o'i flaen gan dynnu penwisgoedd lliwgar a'i cyrwnau aur. Plygodd y tri pennau o'i flaen a rhoi trysorau disglair iddo. Roedd y daith oedd wedi cychwyn ganrifoedd lawer yn ôl wedi arwen y tri gŵr doeth yma, i dre fechan, i fwthyn bach, at blentyn ifanc.
At y brenin roedd Duw wedi addo i Dafydd amser maith yn ôl. Ond roedd y plentyn hwn yn fath newydd o frenin. Mai ef oedd tywysog y nefoedd, roedd e'n dlawd. Mai ef oedd y Duw cadarn, roedd e'n fabi bach. Doedd y brenin yma ddim wedi dod i fod yn fos ar bawb. Roedd wedi dod fel gwas.